I'd like to encourage you about the divine secrets in Psalm 16. Divine secrets in Psalms 16. The Bible says, "Preserve me, O God, for in Thee do I put my trust. O my soul, Thou hast said unto the Lord, Thou art my Lord. My goodness extendeth not to Thee, but to the saints that are in the earth, and to the excellent, in whom is all my delight. Their sorrows shall be multiplied that hasten after another God. Their drink offerings of blood will I not offer, nor take up their names into my lips. The Lord is the portion of mine inheritance, and of my cup. Thou maintainest my lot. The lines are fallen unto me in pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. I will bless the Lord, who hath given me counsel. My reins also instruct me in the night seasons. I have set the Lord always before me. Because He is at my right hand, I shall not be moved. Therefore my heart is glad, and my glory rejoiceth. My flesh also shall rest in hope. For Thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt Thou suffer Thine Holy One to see corruption. Thou wilt show me the path of life. In Thy presence is fullness of joy. At Thy right hand there are pleasures forevermore. Lord, help us to see the wonderful truths that You have for us. They are the divine secrets of a happy life, a joyful life, a satisfied life, a strong life, a successful life. Lord, help Your servant. Ano intaran nak apo, nga mangibalikas kan mangilawlawag, mangibinsa-binsa, dagitoy nga kinapudno, manipod ti Psalm 16. Kadagawid kam kumahapo, nga no kasanot pa naka-revive ti spiritual life mi ti bigat. Kas de kumati pa nakarubrub mi apo, kada ito'y na mensahe. Salamat Lord, that through the internet, this message, kat makadanon kadagiti kakabsat, uray at daday ti balas yu taaw. Kat ma-encourage da po, anyaman ti kasasaad kan sitwasyon sa saadan ti biyag da ita. Mariknada kumaapo ti ayat mo kada ito yung mensahe, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Agtukaw tayo kakabsat. So is the live stream working? Well? Wala? Mayroon. Nakapsut lang. Okay. So I hope when awang nga talaga ti internet, the internet is really down. How about Zoom? Okay lang din. All right. No secret ko na tayo kakabsat kat tulbek. Uray kasanot kapintas, day talugan, kangina, kataray, no awan day jay tulbek nga mang pagandar, han nag-function as it is. Tibiyag tayo numampay aduda digiti truths yan ti Bible and resources, digitoy nga secrets, masapul nga maawatan tayo iti panagbiag tayo. Divine secrets in Psalm 16. Would you like to know this secret? After this, it's no more a secret. Because it will be revealed. Number 1, secret. Verse number 1, it says, "Preserve me, O God." Nagmayat deta kakabsat nga blessing. Preserve. Adu dagiti banag ti panagbiag na inlubungan ken dagiti panubok nga praktikal. Saksakit ken dumapay nga rigat. Itikas lang kumano makan kakabsat, maperdi di makan. Gapo ka digitoy nga bakterya nga mangbangles kadigitoy nga makmakan. So a lot of times, there are many things nga mabaling nga mang-spoil ti biyag tayo. But the psalmist said, "Preserve me, O God."
For in thee do I put my trust. Number one is the secret of a life of trust. The secret of a life of trust. Aming nga tao, ada pagtaltalkan na kakabsat. But the secret of life is, I trust in Him. Agtalekat kenkwana. Adung aspeto iti panagbiag tayo nga Kristiyano, iti dapat i-exercise tayo ti panagtalet iti Apo. In our works, the Bible says, commit thy works unto the Lord. Thy thoughts shall be established. Tapnon mapreserba tayo kadagiti trabaho tayo kakabsat. Agtalit tayo iti Apo. Dagiti panggep plano, ikamang tayo ida iti Apo. Binsa-binsaam nga ibaga, Lord, daytoy nga plano, daytoy nga panggep, si kalang Apo ti makabalin nga makaipatungpal. Tanumampay ado, dagiti panggep ni Satanas, nga kaslamang perdi kanyak kadaytoy nga trabaho. Ado dagiti aramid ni Satanas nga kasla mangipababa kanyak Apo Dios. Awan maaramidan na no ti imam preserbaan nat. We need to trust Him in our works. We also need to trust Him with our worries. Ana dagiti pagworworian tayo wenno anyada dagiti pagkapulkukan ti panunot tayo. Rason nga pagmulmulenglengan tayo nga pagpampanunutan no dadduman. Pakariribukan. Definitely a problem must be solved. When everything goes wrong, God will make them right. God will make a way. When there seems to be no way, He can make a way. So whatever are the reasons of your worry right now, the secret is trust in Him. Another thing nga italag tayo ti Apo kakabsat is our waiting. Di pa naguruuray. You know, when you have faith in God, when you trust in the Lord, madan ka kakabsat iti patience when you have to wait. It's hard to wait. Tadeti society tayo kakabsat is developing more technologies to accomplish things faster and even more efficient. No agidadang ka hindi kakabsat kat mga 3 minutes, 5 minutes, tatakot 1 minute lang, napudutan kaputa the microwave. Am I right? So technology and people within it are developing more and more gadgets to do things faster. Pangmabilisan na po ang name of the game. Alin bang mas mabilis? Yan po ang name of the game. Dedi 45 days, 35 days lang nan. Kat tinakasid si daaw, baka di kita nga manok, 15 days to lang ng kakabsat, mabalinan. Anang atat nanam na awan nukat nanam nan sa nga manok di jayan. Pangmabilisan. So we thought that life in general is the same way. Things must be done and accomplished the fastest way possible. But you know, there are things nga haan nga sang-ayon kadayjay timeline tayo, no di kat according to the timeline of God. That's when you need to trust in Him. Kat kunam Lord, hangka nga ununaan. Haanak nagdarasodos. No di kat agparbengak kat urayek, kat agtalekaken ka, amok nga dain sa ganam. Amok nga danto isawat mo. Amok nga danto itid mo. But I have to wait. We need to trust Him when we have to wait. So trust Him in our works. Trust Him in our worries. Trust Him in our waiting. Kadeta nga talo kakabsat, sa dinno iti timmamakan ka. Kasla bingo aya. Bingo! Pastor na alam. Praise God for that. The secret is trusting. Tanang arut kakabsat kat di tayo control ti amin ni Apo Diyos lat makaamo. Itakan ti masangwanan. He is sovereign God. Katamom no urayam at panuray kay ti Apo, kat urayam ti Apo kakabsat.
nasam ito nga blessing iti panangnanam mo kaday jay. Because bunga iti panagtalip mo iti Apo. Number 2, secret is in verse number 2. O my soul, thou hast said unto the Lord, kinunam iti kiniapo, kiniyoba ko na. Thou art my Lord. My goodness extendeth not to thee. Sika iti apo ko na. Oh, you are my Lord. You know the number 2 secret? The secret of a surrendered life. The secret of a surrendered life. No iti sports. Kasla DJ UFC ba yon? Ketchup, tamis anghang. Wrestling, UFC. No intap mo, no kas parang inlock na ka, di kalaban mo, kat intap mo, kahit nangasawan, I surrender. So when you surrender, it means you're accepting your defeat. Ngayon mamuyo kakabsat, ironically, iti relasyon tayo iti Apo, when you surrender to the Lord, you are victorious. No sumuko tayo iti Apo kakabsat, data ti sekreto ti biyag nga nainbaleg yan. Apay nga adu dagiti Kristiyano. Apay nga adu dagiti marriage relationships. Apay nga adu dagiti anak nga handa makita ti pudno nga panagbalaygi iti biyagda. Gaputa lablabanan dati Apo. Gaputa di damet nga sumuko nga paidalan iti Apo. Brethren, we need to surrender to the Lord. That means I belong to Him. Kukuanak iti Apo. So dapat lang nga pasako pakken kuana. Because He owns me. The Bible says, know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Every time I face a problem, every time nga dati sanggot nga parikot, every time kakabsat, nga aday ti mapasamak any episode in my life, whether it be good or evil, dito iti may isang exercise ko ti Apo. Lord, I surrender to you. I humble myself to you, Lord. Thy will be done. Doon ya't pagayitam Apo isut masurot. Kat makitam kakabsat, ti panagpanuray ti Apo, iti biyag mo san laking ka, no dikat kadagiti sitwasyon. I belong to Him. So sumuko tayo ti Apo kakabsat. Hamulablabanan ti Apo. Oh. Dito illustration na dito, idikat, DJ aglanglangoy, no labanam DJ ayos, kat agbambanog ka lang. Ti kamayatan na, suruto mo, di ayos, ag-floating kalatan, may enjoy mo pa iti aglanglangoy. Kastamot ti Apo kakabsat. Among alablabanan iti Apo, no di kat sumurot ka ka DJ pagayatan iti Apo. Kat kunam, you are my Lord. So anada digiti aspeto ti biyagyo kakabsat, biyag ko personally. Ngahantay pa nga naisuko kini Apo. What aspects in your life should you surrender to the Lord? That is the secret. Number 3, divine secret is in verses 3 and 4. But to the saints that are in the earth and to the excellent, in whom is all my delight, their sorrows shall be multiplied that hasten after another God. DJ kano, agdardaras nga bumirok ti sabali nga Diyos na ket agsasalupang to, dagiti pagladingitan na. Their drink offerings of blood will I not offer, nor take up their names into my lips. Ngam ko na sa anak to, awantot pa ka inaigat kadakwada. No isuda man, biruken dati sabali nga Diyos, awantot pa ka ikonektaran ti biyag ko kadakwada. Number 3, divine secret, is the secret of a separated life. Panakaisyasi. Timay sa nga Kristiyano kakabsat, masursuro na nga dayti dapat nga pakai yadaywan na nga banbanag. During the Doc Talk a while back, na-mention ko, there is a world we need to love, but there is also a world we ought not to love.
Adda iti lubong nga dapat ayatem. At damot iti lubong nga hamo dapat nga ayaten. Diti lubong nga dapat nga ayaten tayo, kakabsat, ket iso digito'y karkararwa dagiti hanpay nga naisalakan. The souls of our friends, our relatives, our neighbors, our family. Don't you know that if they have not accepted Christ before they die, they will go to hell and perish and be tormented forever. So they need the Lord. And we love their soul. Amen? That's why, isyerte kadakwada ti Ebanghelyo. But there is a world we need not to love. We ought not to love. Ano dayjay kakabsat? Iso daytoy sistema. Yagda mga lubong. The society. Deti panakaipataray kakabsat iti sistema nga nainlubungan. You know? Kat as Christians, we need to live a separated life. We need to be different. Ni Daniel sakbay nga simrek iti Babylon, abunan kakabsat di gijay, na isuro ken kuana nga prinsipyo ken linteg nga masapol nga pagbiyagan na, ure adda isuna iti sabali nga pagilian ken sabalit mangituray ken kuana. He was firm in his principle and conviction. Isu nga di ipasango da kadakwada kakabsat, anak ko nada, no, we will not eat that. Mapag-distinguish, the separation is to distinguish. Mapagdasig mo what is right from wrong, what is good and evil, what is God's, anati para kiniapo Diyos, anati saan nga para kinapo Diyos. Ana ti pakaidayawan ti Apo, ana iti han nga pakaidayawan ti Apo. Mapag-distinguish, you can separate it. You know, God is a God of separation. And if we are, no kayat tayo agsaksit ka nagbaligi tayo kakabsat, iti relasyon tayo ti Apo, surutan tayo DJ, kayat ti Apo, nga panangidasig tayo ti biyag tayo. Kat paidalan tayo kingkwanan. To live a separated life means, I side with Him. Whose side are you? Namagaman ta ka, abay mo? Whose side are you? Yan at side mo. Okay? So nga kuna ni Psalmist David, awan pakipasetak ka digitoy, nga tattao kunana. I read it one again, kunana, their sorrows, dagilid la dingit umadudan to, dagiti agdardaras, nga agbirok ti sabali nga Dios. Ngamanak kunana, dagiti daton da nga inumen, adara, saan kunto nga idaton, wenno aramaten, tinagnaganda, kadagiti bibig ko, awam pa ka inaigak kadakwada. Christians should have nothing to do with the things of this world, dagiti worldly things. Dapat ti paka-identifyan ti biyag tayo, kadagiti godly things. Dapat ti paka-identifyan ti tao kada tayo, kat makita da kakabsat, di kinaanep tayo, kadagiti banag, nga may papan ti Diyos. Saan kit di nga digiti banag nga aramid anayin lubungan. Saan ko mga dayjay ti paka-identifyan ti tao kada tayo kakabsat. Manipod data, iti panagbado, iti panagpanunot, iti panagsao, kadagiti priorities tayo. Dagiti tao ti aglawlaw, kadagiti kabagyan, ma-identify da kumakat, makita da kakabsat, no anya ti puso nga dagang ka. Kas may sa Kristiyano. You know? So, secret of a separated life. Number 4, may kapat kakabsat. Secret of a happy life. The secret of a happy life. Amoy sikreto ti biyag nga naragsak. Kasi adot tao nga birbirok ti pakaragsakan. Sa bali, di relaxation kan di joyful life. There are many things nga mabaling nga makarelax ti bagi. Ngam sa bali, day joy di kaungan. You know? Mangang ka lang, adadig iti tao nga ti pakarelaksan nagat pangpangan. Pangan, isut pakarelaksan na, right? Mabaling nga ti relaxation mo kat exercise. Mabaling nga ti pakarelaksan, mapanggagpasyar, di beach, inkatanat ba? Inkatumapog. Oh, mabaling at relaxation mo kat maturog. Sino kada kayo ti relaxation na kat maturog? We all need these relaxations to break the monotony of life.
But deeper than relaxation is deep and real abiding joy. That is the secret of a happy life. Amoy no anya dito yung secret of a happy life. I am satisfied with Him. Umanayon ti Apo kanyak. Kasla dete message nga in-illustrate ko kada kay nga young people itay mo nga gundaway. DJ panangipateg ti Apo kang ka. Ti may sa nga rason no apeng adult young people kakabsat, iti maguyguyod ken paguyguyod nga tumultulag ti nainlubungan. Because they want to be appreciated by the world. They want the world to value them. Kaya't mo nga tilubong kat dete, iparikna na ti pateg mo. Amom kakabsat, agbaliw itilubong. No sa balin ton ti tren, hangkanton nga napateg. Kat no day jay iti basis, iti happy life ken ka, you will be a miserable person. I must tell you this afternoon, hanga dete hante kayat nga ti tao muna tayo because mabalin nga avenue day jay nga influence tapno maiburay tayo ti ebanghelyo kadakwada. Popularity can be a tool to influence others for the Lord. Ngayon jay puso tayo, hindi yon ang pinakahangad natin upang maging masaya. Bakit po? Hindi mo na kailangan yan. Bakit? Pinahalagahan ka na ng Diyos. Umanay di jayon. Nga ammom nga tiyapo, ipatpatag na ka. He cares for you. That is enough. Kat dayta timang buo ti kinasyasin nom, kat sumango ka, nga haan, nga dududwa, nga mga ammo, sinuak, anaak, you are not confused about yourself because you have a whole person based and founded on the care and love of God for you. Kat sangwam ti lubong, nga ipakitam ti ayat ti Apo kadakwada. Buo ka na eh. Hindi mo hinahanap ang pagkabuo ng pagkatao mo sa mundo. Meron ka na niyan sa Panginoon. Kasi mahal ka na niyan. So the secret of a happy life, I'm satisfied in Him. Umanayan ti Apo kanya. Digidigat medyo nauunag basit nga kala philosophical ko na tayo. Philosophical kala kasapulam ti agpanunod ti naunag tapno maamiris mo kay papanan naging ka. Philosophical. Ngam amum naman nagamiris ka kat utubom dayjay. Nagdakkel iti panang pasalun at na nagdakkel iti itud naking ka nga health DJ inner being mo. Mapukaw king kat insecurity hanggang nga ma-intimidate because amom nga you don't need people to accept you because God has already accepted you. Umanay dayjayan. Although hanti kahit nasa nga na masapul ti panang accept ti tao kada tayo, pero sa baling approach ti adda di panunot mo, maipapanday di nga banag, nunapnagkan iti panang accept ti Apo kan. It's a different thing. So the secret of a happy life is I'm satisfied with Him. Are you satisfied with the Lord? Awan sa pulong ka na po, amen? So ako na ni Psalmist David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ti apot pastor ko, awang pagkurangat. Anak kahit na nga sa wen, no anak masapul ko, baitod na. Awang adakadihan na maitod ti Apo king ka. Hello? Adaka din need mo, whether it be emotional need, whether it be mental, emotional, social, spiritual, physical. Adakad need mong hanak ka ba ilang nga itod ti Apo kakabsat. Maitod amin iti Apo. So I'm satisfied with Him. That's the secret of a happy life. So nga mong nagtutubo, kagat na awatam detoy, nakaragragsak kagat ko nam, Lord, 1 plus God equals majority, that's enough for me. And you know, when you have that kind of mindset, then you are ready to stand, be the standard of the world, shine, and make a difference. Kasi naawatam iti relasyon mo iti Apo tinauneg nga banag. Understand what you are. Number 5. Amen. Sibibiyag kayo pa'y kakabsat. Guri ka, basta at pala, verse 5. Kunana, the Lord is the portion of my inheritance and of my cup. Thou maintainest my lot. The lines are fallen unto me in pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. Amen. Looking forward. Adupay, dagitin sagana iti Apo nga para kada tayo kakabsat. Number 6. Divine secret is the secret of an instructed life. The secret of an instructed life. Blessing ti biag nga umawat kadagiti
napateg, ken apagiso, nga panursuro, wenno instruction. Verse 7, it says, I will bless the Lord. Nyibkas na kakabsat tirag-una iti Apo, who hath given me counsel. Benditwek iti Apo, anang ted kanyak, iti patigmaan. Hangkag balegi iti panagbiag, no awan, iti mangted king ka, iti nadyosan nga patigmaan. Amen? No balegi, kung natayo ko saan lang, dati bumaknang, kasi mabaling bumaknang kang hangka na ibalegi, kadigiti dadumang aspeto iti panagbiag. And that can bring misery totally into your life. Ngayon babaan kakabsat, itinadyusan nga pamalaag, panursuro, pamagbaga, katno digitoy iti mangmangagam. They are the secrets to a wonderful life. Amen? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord. Dagiti pagragsakan na adda ka, dagiti linteg ni Jehova, ket digitoy imutektekan na idati aldaw ken iti rabii. So anat sekreto ti biag kakabsat nga well instructed, I listen to him. I listen to him. Ipangag tayo ti Apo kakabsat. Indengam iti panakisao ti Apo keng ka. Allingagem DJ kayat na nga ipakita ken realisem iti panagbiag mo. Ket agbaling kanto nga naragsak, ipukkaw mo to, Eureka, I have found it. Nga minapay, na-discobrem, DJ kayat ti Apo, nga dapat nga ma-realize ken maamiris mo iti biag mo. So I listen to him. Ipangpangag yung lang ti Apo kakabsat. Haan nga digiti na inlubungan ti dinggam, saan nga di personal nga opinion mo, haan nga digiti suggestion, digiti tatao, no dikat alingagam, ti kayat ti Apo. At dadaman digiti manggagam nga advice ka namin, ngam ijay nga advice discernem, no anya iti pagayatan iti Apo keng ka. That is the secret of an instructed life. I listen to him. Amen? So anat sekreto iti panagtalek, I trust in him. Anat sekreto iti biag nga surrendered, kasano nga maawatam ti panag-surrender mo? I belong to him. Anat sekreto ti separated life, tapno na balegi ti panakisinam ti nainlubungan, I side with him. Anat sekreto iti biag nga naragsak, I am satisfied with him. Anat sekreto iti biag nga addaan iti napintas nga instruction, I listen to him. Lastly, kakabsat, the secret of a steadfast life. Anat sekreto kakabsat iti biag nga steadfast. Anat steadfast ti bigatan? Firm. Saan nga magaraw? Anat sekreto iti biag nga natibker kakabsat. Verse number 8. Kinantay di verse number 8. I have set the Lord always before me. Kunanan, insaad ko ti Apo akang kanayon ti sangwanak, gaputa adda iti makannawan ko, saan nakto amagaraw. Anat sikreto tapno saan ka nga magaraw? I engage with him. I engage with him. I have the Lord always kunana because He is in my right hand. Meaning, in common ko, in connector ko, engage. Di ba? Di kita kwagat no engage sin kahit nga sawang kat na ikasla na ikawaran, na igalutan. Inggalot ko iti biag ko ti Apo kunana. Igalot mo nga minataptuhan ka magaraw. Kasla ko madetan nuang kakabsat, tapnuhan na mapukaw, igalot mo. Takalding, tapnusan nga gwalang-walang, igalot mo. Taaso, tapnuhan nga mapanagkagat yan takalsada, igalot mo. Tano di mo igalot kat makagagat, mamulta ka pa eh. Amen? Di kita bangka, tapno ti kastasan nga mayanod, igalot mo. So tapno ti biag tayo kakabsat, saan nga may wawak at mayayos, igalot tayo ti bagbagi tayo. Isinggalot tayo ti biag tayo ti Apo. Let's get engaged with God. Eket no, di mo pa insinggalot ti biag mo iti Apo kakabsat, nalakakapela nga mayayos ita. Basit lang nga sulisog, mayadayo kan. Basit lang nga problema, aglamiis kan.
tadi ka mat insing galot ti biyag mo iti Apo. So nakita yun kakabsat, di ito nga sekreto. Masapol nga ising galot mo ti biyag mo ti Apo. Praise the Lord for that. Oh, deti biyag yung agtutubo, ado nga sulisog ngam ising galot mo ti pusom ti Apo. Before nga ibagbagam ti I love you, ti balasan ket ti Apo pelat pang ising galutam ta ayat mo. Hello? Mga guys. Guys ba kayo? Mga men? Oh. Sakbay nga ibagam ti I love you iti balasang, eme, ni pela apot pang ibagam ti I love you. Hampe lang ita. Kada kayo nga babalasang sakbay nga sumungbat kay ti lalaki, nga mangluklogo. Lalaki nga gay I love you king ka. Kat kunam, I love you too. Ti Apo pelat pangibagam, Lord, I love you too because you first love me. Ising galot mo tapusom ti Apo tapno hang ka magaraw. Hang ka mayadayo, hang kaglamiis. Oh, so ano, di mo pa insing galot no, di mo pa in-commit nga ising galot ti biyag mo ti Apo, nalakakapelang kakabsat nga mayayos. Nalakakapelang nga maititlib. Nalakakapelang nga mayadayo. Kat hantay kayat kuma nga mapasamak ka datayo, dayjay kakabsat. Iso ako nam Apo, uray narigat, ti sangwat, uray sulisog, ti manglawlaw kanyak. Ti importante Apo, na ising galuta kun king ka. Kat kas pa nagasawa, till death do us part. Dayjay dapat kakabsat. Agingga nga ni patay, pag sinaan na dagat. Siya Apo, uray matayak tong kadyak maisinaking ka, dagdan tupay kat ka umayak ta sidong mo. Ising galot yun, ti puso yu ti Apo kakabsat. Kayat yu ta i-officiate ko, ti pa nakaising galot yu ti Apo ita. Kat i-pronounce ko, oh, you are now engaged with the Lord. Let us pronounce to the world, I am engaged with God. Kat uray armen na ka ni Satanas, hamo mabali na nga pansin ng paita na engaged ka ti Apo. Uray, ibaganaking ka, manukat ti kayat mo. Awanan, non-negotiable. Gaputan na ising galot ka, nga ti pa naka ising galot mo ti Apo, non-negotiable. Nagitampay di jay. Makapuot ka pa'y kakabsat iti na-engage mo nakaasawa kat pumansin pelat sa balay. Agat madinga da banag di jay ang kakabsat. Iso nga, no na ising galot ka ti Apo, awanan na, naamu awan di gito yun na inlubungan na. Ti Apon kakabsat, iti pakaipaayan ti biyag mo, ta na ising galot kaking kuana. That's the secret of a steadfast life. So, padasin ti nga reviewon. Katkas lang deti, panangikwak ti number 5, ti medyo naglawagan na nga party itay. Nga malawlawagan tayo kabsat, mamimpinsan pa Anat sekreto iti biyag nga napnuan ti panagtalag, ti Apot pagtalkam ngamin. Saan nga iti bukod mo't pagtalkam? Numampay adda kakayanam. Saan nga iti resources mo lang ti pagtalkam? Numampay addam ammom nga makaumanay. Ngam tapnon ti biyag mo, biyag nga managtalag, hamo po kawen, nga ti Apo agtalag ka akang kanayon. Trust Him with your worries, trust Him with your work, and trust Him in your waiting. Anat sekreto iti biyag kakabsat nga nakasurrender? Would you like to surrender your life? Oh. Kasano nga maisukom ti biyag mo ti Apo? Ibagam ti bagim. I belong to Him. What is the secret of a separated life? Tapnon, maigidyat mo ti biyag mo iti lubong. Kasi kung kunam siguro, Pastor, kanay may preach, iti separated. Kasano nga maidasig ti biyag ko iti lubong, kata makapagsilawak. What is the secret? I side with Him. Masapol ngamin nga kumapon ka ti Apo. Masapol nga umanamong ka ti Apo. Masapol nga makigrupo ka iti Apo. Kat masapol nga, as a Christian, igrupo mo ti biyag mo kadigiti iti fellowship ti God's people ngamin. Ti may isa ngamin nga pag-worldly anti ado nga Kristiyano, awamot pa naki-fellowship na kadigiti members. Awamot pa naki-fellowship na kadigiti anak ti Apo. At ado mo ta kapel-fellowship mo unbeliever, kapel-fellowship mo digiti unsaved, kapel-fellowship mo digiti na inlubungan. Kat kunam, Lord, I want to live a separated life. Haana, ti kayat ti Apo, may fellowship ka, they continued steadfastly in fellowship. Tapno tumibkir ka, nga ti biyag mo separated. Kitam no may fellowship itirit nam yan ti church ka, kabsat kat kwa, mayad adapt mo't bagbagim, arat mapasamak, automatically in-inot nga glupos tinayin lubungan king ka.
nga marigatan ka nga mangi-give up dagiti worldly things ti biyag mo. No haan mo mo't ngayas asidag ti biyag mo, iti fellowship, iti side ti Apo kakabsat. That's very clear. What is the secret of a happy life? I'm satisfied with Him. Di dapat ma-realize mo. Anyaman ti itad ti Apo kanya, thank God for it. Pero siya, sapat na eh. Itong mga ibibigay niya, mga ano lang to eh, mga, ano pangawag mo, complementary. Di ba naman kag hotel, adada complementary nga, ano digijay? Sabsabon, amen? Pero importante, adda pagturugam. Kat oray man pinabalo na nakatsabsabon toothpaste kada toothbrush, awang magkwartaw. So, uri daking ka digito na yung materyalan, di mo't marik na kakabsat, di pa nakasatisfy mo ti Apo, hanggang mo't lang na-enjoy ang agbyag. So the secret of a happy life, I'm satisfied with Him. The secret of an instructed life, anat sekreto ti biyag nga, aduti napintas digiti adda nga pagbibiyagan nga pamagbaga, I listen to Him. Ti Apo dinggam, ipangag mo. May ka makikimong, ag-tune in ka ti live stream ti Zoom, kat dinggam dagiti pamagbaga na Diyosan. What is the secret of a steadfast life? Ising galot ko iti biyak ko tiyap. O kakabsat, han mo ipalubos nga nalpas dito nga message ita nga malem. Nga mo inaramid dito nga commitment. Ibagatay man, I trust in Him. I belong to Him. I side with Him. I'm satisfied with Him. I listen to Him. And I'm engaged with Him. And all of God's people say, what a blessing. Sapay kumata, dito nga mensahe, dakkel kakabsat, iti maaramida na iti biyag tayo. Okay? Tumakdir tayo amin. May we have Pastor June to give and pray a reflective prayer on our message ngayong hapon. Let's pray. Dear Lord, agyaman kami unay Apo, naanbelan, nawaknitan, dagito a sekreto ti panagbiag. Hamo kayat nga ilimod kada kami Apo, tababaen ti panangadal mi ti saom, dagito ikat. Nakaredy da nga maamwam mi Apo Dios, tapno agpaay da nga kired ken pigsat na espiritu na panagbiag mi. Ket Apo Dios, detoy life of trust. Hamukad nga ikaten detoy Apo tano awan panagtalag mi ken ka, ket agtalag kam ti bagbagi mi awan tut balay mi Apo. Yes, when Apo. So help us to have faith that whatever we give you, we trust in everything that you say. We trust that everything that we will do, Lord, for your own honor and glory. Tulungan na kami, Apo, nga maadaan ti surrendered life. Because we belong to you. We don't belong to the world. We don't belong to the enemy, but we belong to you, Lord. So thank you that this is the secret of a surrendered life. Help us to separate ourselves from the world because we side with you. And help us always to have a happy life, that we are satisfied, that we belong to you, and you love us so much. Thank you, dear Lord, that we have entrusted our life to you. Amen. And help us to be steadfast always. Yes. Nga magaraw. Nudikat na igalot kam ken kan Apo, awanen ti sabali nga pagtalkan, ken awanen ti makaala kada kami. Amen. Nudikat si kalang. Sapay kumadigito'y Apo, mangtadat kirid kan pigsami nga kanayon nga agbyag nga para ken ka. Yes, Lord. Continue to use your servant, our Yes, pastor and family for the furtherance of your word. I-bless mo digiti amin na nagdengeg. Numampay agawan-awan ti live stream itatay Apo dito internet nga magyaman kami. No naawatan mi met lang digiti nga message, Lord. Yes, when Apo. So bless us for the rest of the day. We commit everything to you in prayer. Thank you for your love and faithfulness, and continue to watch over us throughout this week. Again, we commit our lives unto you, that in every way, Lord, you will bless us, guide us, and keep us in the hollow of your hand. We give you all the praise, the and the glory for the whole day, that, Lord, we have learned, we have listened to the messages from the Word of God from our pastor. Bless us continually. All these things we ask in Jesus' name. Amen.